السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, namdjiye, parce que leo tsifanya video yahangu yaheze émission zahangu. Sha ngiyo obligé nifanye video ya pvili, ni éclaircisse makalima ikao yambishiha, hau riyamba harumwa e page ya Capitaine Djimba, ha message ikao Djimba mtukufu hakauyamba tsindjiya. Ikao e message yo pvo rayamba, windji, nanu wanafiki, no wanadamu wa batwani, nane makaliboshi, ngwandzo wadjuse polémique. Ze polémique izo kartsuziwaza. Sha ngamdjo neshelezi ze mbapvi. Heni mndru ulo na ankili, ulo na hikima, yaelewe, yarambuwe. Partagez le direct, haswa haswa ndo wadzadze wa Erdarasa. Partagez le direct, haswa haswa ndo wako udjibu wana fundi Said Mohamed Djibril. Haukaya, yo fadi ho mfanya video mbili usiku dzima. Sha, ngamfanyo video inu, nambiye, la plupart waho wanadamu wa pewu, ha makalima ikao ngarudjo dja riyatekeleze pvanu. Watukufu wa Jamalifu, utukufu wahanyu hanyu ntsi piya. Ndo wambiya rangu, ye mwanama Abilisi, ikao Abilisi waye mndru wa Erdarasa, aswili jusqu'à maintenant. Hafanya, harenge video, harumwa e page ya Capitaine Djimba, handziya mandzishi ikao hapvendze. Kandza djimwambe Abilisi ka, s'il vous plaît, mndru de rectifier izo ikao nde mndru andzihao. Inde mbapvi nakandza djimwambe mwanama Abilisi. Haukaya ye makalima andziha pvanu hamba ukaya, Djimba, Twiramu na Naili, ngwarongozao wa Komori. Hari yeka kwadjadjuha wadjibu Abduraslani karidjavumbuwa, mi ndjawavumbuwa mimi, rangu. Ze swadaka ngazidjo uzilwa, subhanallah. Apvo mwanama Abilisi hwamba ndrabo, montsi. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Mnyezi Mngu arengeze ze roho. Wanadamu hama ndanyi kamdjaparo koza, wala kamdjaparo conseiller. Wanadamu wadunga fundi mdzima ha shari. Djuma umdeya, na umdécourager, na ummenacer, depuis longtemps. Nyi kamzilani, nyi kamkozanizo. Yo nde pvanu laumu mwanama Abilisi. He titre yandziha somwe direct yahe. Subhanallah. Ya ukaya ngariziyao swadaka, ngaridjo uziya swadaka bo wa Komori kwatsudjuha. Yelewa izo ikao ndo rahamba. Tsika udja ndje pvanu ndjeni éclaircisse mbapvi. Haukaya rangu ye makati fundi watru Said Mohamed Djibril yarantsi uraisi wahe Erdarasa. Jusqu'à maintenant kapvwadjafanyishiha hata édition kayontsi. Kapvwadjafanyishiha hata édition kayontsi. Nasi ngasina ze projet zatru randisa. Oui, mon frère Ali Youssouf. Yo nde mana nandzo nilaumu mwanama Abilisi. Ikao woyi mndru wa Erdarasa. Yado hamba ukaya, Djimba na Naili na Twiramu, hari ngwadjo uziya ze swadaka, yeka wa Komori kwadjadjuha. Subhanallah. Ze swadaka si tsi nde rizitowao. Uzitowa tsi ndami na Djimba. Wa Komori piya ngwadjo ukaya, ye Erdarasa ikantsi ha Said Mohamed Djibril, baada nge waye she, harumwa entsi ya Komori. Wababa hanyu no wababa hatru, no wadzadze hanyu no wadzadze hatru. Wabuwe matso ha mtsongo wamba mdzadze hangu kadjaparo wona ze ndrongoo ikao zifanyishihao, Erdarasa wafanywa na fundi Said Mohamed Djibril. Ridja riparisa ngapvo ma ennemis. Ikao ngapvo zindji zipvirao nayi. Nane mafundi mendji warendao nayi. Nane gouvernement ngerendao nayi. E mafundi wanu kwadjaparo djuha wa lutter. Kwadjaparo djuha wawane nizo. Sha ye cible ha fundi Said Mohamed Djibril. Mmono mwanadamu yadzihwa ne ze nguo. Yaulwawa, yadzihwa ne ze nguo. Pvwaka mamufti, pvwalo mamufti, kwadjadjuha wazirongowa kwadjazamba, kamdjahundra ndrongoo mwawambiya. Mmono fundi watru Said Mohamed Djibril, hadjuha déplacer wenda Oman. Hende harenge mwana mkomori mwanamshe, yarengwa mateka, yarendwa esclave. Kamdjadjuha mwazamba wala kasumdjipviyani. Yidja mwishiya video ikao rifanya, ndami na Djiba na fundi Nahili, ikao karidjamba ukaya rangu apvasa, rangu emakati fundi watru Said Mohamed Djibril ya démissionner rais wa Erdaras, kapvadjafanyishi hata aide la djwamba garizi ya uswadaka. Hauka ze swadaka zidjotolwa eka ngapvo rais, yo confielwa mdzima fundi watru, hauka wo ndo udjorongoa wandru wamwishiliye. Ndaye basi. Ramba karitsu hantsi rais ngarandzo yaredjeyi. Imala nakandza niredjeyi nda. Ramba mimi Twiramu na Djimba, karina wona mndru yahe pvanu ngudo yo fundi watru, rimdjibu, yo udjo mdjibu Mnyezi Mungu. Sha sisi karina wadjibu tsena. Ye mana ramba karina wadjibu tsena hindri. Fundi Djibrilu ha mérité wakomori wendji, wamuhimiliye, wamwaniliye. Wo tsi utsimbuzi. Utsimbuzi tsi nde heli lo. Ha mérité. Haukaya rangu e Komori yaumbishiha jusqu'à maintenant, izo mmonao zifanyishihao harumwa hosoni mwa Erdaras fundi Djibril, kamdjaparo ziwona zafanyishiha harumwa e Komori yahatru. Ye mafundi wakaunikiwe misaada wakaudo djimilikisha, ndawo na ze famiyi zahao. Yapvo eka ramba wakomori wa mérité. I mérité nusu ya wakomori wadjuhe, wambe ntsi ndjema. Wo utsimbuzi. Yapvo ritsimbuliya. Yoko waniliya fundi Djibrilu ndami ngami hunu manga. Djimba nge Farantsa. Sisi hayini mndru nguyenshi maesha ya. Wo utsimbuzi. Ngasina video na video na video wanashe hatru. Walo na kaseri, mazababi, walo harumwa taabu, wendji, walo harumwa sakara, warereya, e ngaridjo ka urésoudre dje ze problème izo pvatsina fundi watru. Ngaridjo ka uzifanya dje pvatsina fundi watru. Ngasina nyumba ya mayatima ilo Maore. Ngasina nyumba ya mayatima ilo Ndzuwani. Harumwa masiwa yo mane. Kazitsufanyishiha. Emana zitsufanyishiha ndapvo fundi Said Mohamed Djibril yatso yapvo. O wadzadze ngwaripara o ngwandzo wa investisse ze mali riharaya. Mimi nde kina naharaya. Nambiyo wadzadze ukaya karina undjiliya mali. Haka o aminifu fundi Said Mohamed Djibril. Karitsina président, namgarde ze mali zahanyu. Yapvo eka leo rambiyo wakomori ukaya fundi Djibril ha mérité yawaniliwa ni wakomori, wo tsi utsimbuzi, bo wanadamu wa pewu. Oui, Tadjir Daouda, mon frère. Uwo tsi utsimbuzi. Nganyi wendji. Mwabuwe matso hanyu. Rangu makati mlo wananyile, nyi mlo na ze 50 ans, nyi mlo na ze 60 ans, nyi mlo na ze 70 ans, nyi mlo na ze 80 ans. Izo Erdarasa wafanya harumwa entsi, nizo wakofanya kapvatsi mwanadamu aparo zifanya. Ngami harumwa malheur, baanda ngami na video za wanadamu wendji, walo harumwa taabu, wabidi wasaidiwa, watsodjuwa usaidiwa, ngadjo kuwasaidia dje. Wanadamu wahapva, wanadamu walo na mawade, karitsudjuwa. Yapvo sisi wandru radjo amba karitsusaidia, nasi karitsina président, ulo yapvo. Yesi wandru tsona raisi yapvo ngadjo ka usaidia dje. Bo mwana ma Abilis, ye titre ikao waikaza. Ngadjo ka usaidia dje mon frère Abilis. Yapvo sisi ridjo amba karitsusaidia, karina utowa swadaka, tsi mpaka wakomori wadjuha. Est-ce que ze mali ngendjiyao? Riharaya rairenga. Riharaya raindjiliya. I mérité ngamrudi nambe, wo tsi utsimbuzi. Fundi Djibrilu ha mérité wakomori wendji wamwaniliye. Wo tsi utsimbuzi. Mimi ndami na Djimba karina uheya pvanu riwane hasibabu fundi watru, Mnyezi Mungu ndo djo mwaniliya. Wao piya wamdeyao, nyi wakomori ngamziwonao. Napvo yo uhundre faida tsi Mtsamdu ya washili. Wahundre faida tsi Moroni. Wahundre faida ndo wakomori. Wo utsimbuzi. A, wo utsimbuzi. Ngamdjo amba wo utsimbuzi. Epvanu Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, ye mtukufu hane ziumbe, hatsuka uwa, e maswahaba hatsuka umwaniliya. Wandru piya ka umwaniliya. Nyinyi kamtsona ukaya huwaniliya fundi Djibril ngiyo aula. Badi mkomori vraiment, pvanu si wanadamu hindri. Pvanu sidje, à vrai dire. Si wanadamu dje. Sha ridja pvanu, ruonesa ukaya rangu leo, na mwishengo le kalima ralaba ndami na Djimba. Ndjadunge makalima yamba piya. Rangu leo, nyi mkode ya fundi Djibrilu, na mumdeye be udjo mdjibu ni Mnyezi Mungu. Sha ndami na twira muna djimba kwana ulwite. Haukaya sisi, ka ngaruwana ukatsuwanila fundi Djibrilu. Ngaruwaniliya wo mayatima ne mafukara. No walo wawade ili ze swadaka ziwawaswili. Zidja ngarutomlwao manani, ngarideziwao. Ndasi na fundi watru. Katsuhundra même raya mdzima yadjuha yamba non, ça va pas. Katsuhundra même raya mdzima mba yo tsi normal. E yapvo karamba ukaya karina ufanya intervention. E yapvo ritsimbuliya, bo madjindru ya pewu. Yapvo ritsimbuliya, karidja tsimbuliya. Utsimbuzi tsi nde heli lo. Fundi Djibrilu hamérité wa Komori wamwaniliye. Fundi Djibrilu hamérité wanadamu wendji wamwaniliye. Eka ngamdjo fasira utsimbuzi tsi ndo. Twiramu, yo undjiliyo. Ze mali, hatsanganywa wadzadze wa Komori, rikantsi filispiyati, rikaza kiesi, mapesa yadje, risaidi watso ushinda, risaidi mamaskini, risaidi mafukara. Nidje pvanu tsena ndje nihime pvanu ni attaquer Kaliboshi, karantsi, wena roho mbi. Mi nde utsimbuliya. Sha kamna ushinda mwahundra namna ya udjuha mwambe non. Eka ngapvo wanadamu wabidi wamenasewa, waatakewa, inde gouvernement. Yande mafundi warenge ntsi, wande mafundi wadodone gouvernement, waonao zembi wabaze hanywa. Sha ndami na capitaine Djimba, hoheya pvanu rambe ukaya, pvanu ze swadaka, karina udjuwa uzitowa ha ukaya imali ketsu undjiliwa. Karitsina président. Karitsina raisi. E yapvo sisi ridjoziya swadaka zitsutolwa dje ndami na Djimba. E mali ngiyo dahu. Yo hidja ngarihara yayo ho ya undjiliya. Na mkane mapesa bo wadzadze. Yapvo baada rirenge miadi ndami na Djimba ramba ukaya karina udjibu ye makaliboshi yako hudja pvanu yako udeya fundi watru. Hauka fundi Djibrilu ibidi yadjibuliwa ni wanadamu wendji. Fundi Djibrilu ibidi yadjibuliwa ni Wakomori, c'est la vérité. Izo nde ze kweli. Ibidi yadjibuliwa. Ipvanu Azali kutsodjo deziwa. Yahundra wandru wamdjibuliye. Mafundi wandru wadjina wadezwa hundra wandru wamdjibuliye. Fundi Djibrilu kana hundra Wakomori wamdjibuliye. Wahundra ufaida mtsamdu. Wahundra ufaida ndo Wakomori. Heze swadaka. Yapvo rika udja dje rectifier rimwambiye nyi wakati rectification. Rimwambiye namletse polémique. Mwanama Abilisi. Mtukufu. Wo mndru wa Erdarasa depuis dès le début. Yahe fondation ya Erdarasa. Ye titre wayandziha ya ukaya Djimba na Abu, na Nail, na Usta, na Turamu, kwana usaidia, ye kwana utowa ngwaziya ze swadaka, tsi mpaka Wakomori wadjuha wadailiya fundi Djibril. N'importe quoi. Swadaka ridjoka uzitowa, si nde ulo na ze mali. Hau ngapvo mapesa pvo, kapvatsi hata mapesa, hauka si karidjo undjila mapesa. Ramba ukaya, Mnyezi Mngu Jabari ndo udjuwaniliya fundi watru. Ba fundi watru ha mérite yawaniliwa ni Wakomori wendji na wabaze hanywa. Bahi mimi twira muno na kaliboshi lideya fundi Djibrilu, no tsomba alhamdulillah, Mnyezi Mngu ndo udjo mdjibuliya. Haukaya ngaruonao apvasa rizambao. Apvasa rizambao actuellement nakantsi pvanu. Video ngamlo nizo za wanadamu ikao walo wawade. Video ngamlo nizo za wanadamu ikao walo na kaseri. Video ngamlo nizo za wanadamu ikao walo harumwa taabu. Walo ani watsuna wandru wa wangaliya. Fundi Djibrilu nguyenshi katsi président Erdarasa. Fundi Djibrilu ngonde misafara yahe katsi président Erdarasa. Nge yapvo. Ngo vivre vie yahe. Yapvasa pvo yaziya. Halafu pvo hundru wanga ndo ba ukaya. Twira muna Djimba, waziya ze swadaka ri mpaka Wakomori wadjuwa. E ngasina swadaka ridjoka uzitowa. Ngasi harumwa mswiba raidi, ngasina projet razandisa. Ngasina nyumba za mayatima. Ngasina misihiri rayiprome. Ngasina madrasa raziprome. Ngasina ze nyumba za mayatima harumwa masiwa raprome. Kazisufanyishi. Djimba ngena video nga za wanashe hatru walo wawade, wahapva. Rilo nizo en privé. Ritsudjo djuwa rafanya mba ndrongo. Halafu mndru amba ukaya twira muna Djimba waziya kwana utowa swadaka mpaka Wakomori wadjuwa. Bo Wakomori mtsidjuhe. Mimi katsurongowa pvanu. Ngamrongoa ha sababu ya Mnyezi Mungu. Nami katsiwanila fundi wangu, na wadje fundi yanike fundi Djibrilu aya na hadithi. Yambe ya ustadh, hutowa aya ye aya huifasiri nayi, mdru fasiri djao. Ntsina udjibu e fundi uwo. Na wadje fundi yambe ya ustadh Djibril, hutowa hadithi, hadithi iyo kaitsi ya kweli. E hadithi pvala ikadja, ntsina umdjibu. Sha pvo dja mna kaseti ya mdeye, iyo ndo wakati mi nko udjibu nambe non, c'est pas normal. Na pvwake master. Yapvo ngari mabiyaoni. Karina uhima pvanu ili rongowe tsena. Na nanyi mripveshao ze video, mlo harumwa ze taabu, no walo wawade, karina ushinda rihundre solution, mpaka fundi watru haredjeyi, naye ngudjo redjeyi. Ne erdarasa toujours ngasi yapvo ka ngari hadisi ndasi no wadzadze hatru. Wadzadze hatru ngasi konyo ndzima. On est toujours ensemble. Kena uparo djo tsambaliya. She mapesa karina undjiliya uka karitsina raisi. Karina undjiliya. Yapvo ngari mwambiyaoni. Fundi Djibrilu ha mérité. Owakomori wendji wahanyu. Epvanu Azali nguhundro wandru wamwaniliya. Yo ulo ne mali ya Komori. Fundi Djibrilu katsunga wanadamu wamwaniliya Komori. E yapvo ritsimbuliya. Yapvo ritsimbuliya. Epvanu wanadamu walo Komori waonao ezifanyishihao. Haukaya, hale pvwaka wanadamu Komori, wakahufa ha hamu, wakahufa ha juhudi za rohoni, ba ngwadjakana wandru wakaushinda wawasaidiya. Hale ngapvo ze famiyi zahatru ikao kwatsina wandru Farantsa, kwatsina wandru Mayotte, kwatsina wandru La Réunion. Engwadjo mndru ulo mwade utsona hata mba mndru wo pvondze, wo ngutsodjofa ha hamu hondani. Rangu ye erdarasa ilo hayi, rangu wadzadze erdarasa walo konyo ndzima, rangu Said Mohamed Djibril yalo na muo, hayini mndru utsona mndru manga ulo mwade ngena twamaya ya ukaya maudu ngamdjo eshelewa, maudu ngamdjo pvahiziwa na tsahe unono, maudu ngamdjo saidiwa. Izo kamtsuona. Yapvo mimi Twiramu apvasa rizambao, nona na kaliboshi, haheya hatru za fundi watru adabu, unotsamba alhamdulillah, rihimidiye Mnyezi Mungu. Unotsamba alhamdulillah. Hauka ye katsi imi pvanu ngamdefande fundi wangu, pvala ngamdefande mayatima, pvala ngamdefande mafukara, ngamdefande walo wawade, ngamdefande watabiha, usha tsi fundi Djibrilu. Hauka fundi Djibrilu kado hafili hane ze insulte za hanyu. Ikado kana besoin ne makalima ya hanyu. Nyumde ya hata yekazi, ikado hafili hayo tunda. Ikado hafili hayo angalia. She yako utushe handami, ndo ntsoshinda nasubiriya. Sha rirenge miadi. Ngarambiyo mba iza makaliboshi. Na mde ye fundi watru. Mumtsune. Mnyezi Mungu Jabbar. Waeshe. Haukaya Abu Bakr. Ika mongoni mwa usiku wakade na Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wa sallam. Waka wandru ikao, wakaudeya Abu Bakr, wakaumenasi Abu Bakr. Abu Bakr hadaza, kadjaka udjibu. Mtrume handiso tseha. Mtrume handiso fumbariya, baanda Abu Bakr katsudjibu. Ye makati Abu Bakr yandiso djibu, Mtrume hausi uhende zahe. Abu Bakr hadjiuzisa, hamba hayi. Epvanu ntsoka udeziwa Mtrume ngotseho. Mtrume Muhammad hakautseha. Apvasa ngamdjibu hahausi uhende zahe. Henda uzisa Rasulallah. Tsika dami na we pvanu. Ngamdeziwa. Tsika watakewa. Tsika usiswa ho pvontsi. Hutsehe hata bo Mtrume. Epvala ukaudjibu apvo nakaudeziwa. Tsidja tsandiso udziza bo Mtrume. Hunyongwendza wende zaho. Mtrume hambia, naam ya Abu Bakr. O wakati wakaudeziwa, ye malaika yaka pvala yakauhudziza, yakauhumbisa, yakauhuwania bo Abu Bakr. Iyo nde mana mimi Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam nakautseha, pvo none malaika wahumbisao nawe hudaza. Sho wakati bo Abu Bakr wende hata udjibu wo, he malaika wende zao. Mtrume tsi hausiu. Iyo nde mana nangwendza enda zangu. Bahi bo makaliboshi. Vous êtes libres. Vous êtes libres d'insulter notre fundi depuis maintenant. Haukaya omwaniliyo Mnyezi Mungu Jabbar. Mnyezi Mungu waeshe ndo mwaniliyo fundi watru. Ngamdjoko Wakomori kwana umwaniliya, hauka Mkomori yo handza. She ikandza ya wana. Yapvo ritsimbuliya. Yapvo ritsimbuliya, karidja tsimbuliya. Utsimbuzi hindri. Fundi Djibrilu ha mérité waniliwa ne midji yahatru. Wambe c'est pas normal. Yo ude yo fundi Djibril namdeye ha aya na hadisi. Yo ude yo fundi Djibril namdeye he Kur'an. Sha mdru atsimdeye ha, ani ha makalima ya shiroho mbi. Izo katsuona wanadamu wahima wamwanilia. Leo ridja ramba ukaya rangu leo yo udjo dia fundi watru, karina intervenir, ngaridjo urantsi. Be mana rimwaniliao, ngariwaniliao, ho udjimlifu wa Komori, watabiha wasaidiwao. Yapvo twila mumtsimbulia, nyi marate, ritsimbulia ndo. Darmesh, mi mdjinga. Welewa? Mi mdjinga. J'accepte. Mi mdjinga. Cool. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Rambiyo wa Komori ho udjimlifu wahao. Rambiyo wa Komori ho udjimlifu wahao. Ya ukaya depuis maintenant. Ngamona ukaya kapvatsi zendao harumwa eri darasa, ha ukaya ye raisi kadjaredjei. Nasi karina uhantsi raisi ndaye. Ngamona ukaya ngapvo nyumba ya mayatima, ikao ngiyo yapvo. Kazidjatimiziwa. Mpaka ye mwinyi haredjei. Iyo nde dalilu ya bidi mwone ukaya, owendji walo wawade waripvesheya ze video en privé, rilo nizo. Karitsina solution yahatru ndasi nao. Karitsina solution yahatru ndasi nao. Yapvo eka leo ramba owalo Komori, ikao bidi wamwanile, oui, ha mérité. Hauka mi katsika Komori. Mbayi za mafitsi za wandru walo Komori. Watwe bwabwabwa. Hauka mimi nakantsi pvanu. Ngamundjuwao. Kantsurongoa heli nu comme ça. Sha ho mondziani ngami. Ho mabarani ngami. Ho mabangweni ngami. Ze shuhuli ngami. Ho malani pia présence yangu ka ngami. Wandru rambuwa kaya tu rames dedans. Parce que je suis un homme. Je suis pas comme le petit calboche la Darmesh, yalo yapvo yamba wo ulaba na mafitsi. Sha muko mabangweni. Yeka tsi nda mashulu wandru sante kaya tu rames dedans. Ho mabangweni wandru sante. Mustehilwa. Yeka tsi ka Komori. Wana kunguni wao ndjohosa. Ngoono Farantsa. Huntsi lo hatru. Embayi za makaliboshi wawo ntsu wawaza. Ngeldjira be Komori. Apvo ngarimwambiyani watukufu, wadzadze wa Erdarasa. Ngasi konyo ndzima. Sha na mboda. Ngarandzana swababu ya Mnyezi Mungu. Ngaridjo udungana hata mbepvoni. Fundi watru nge en forme. Fundi watru nge yapvo. Ngarimwandzao ha swababu ya Mnyezi Mungu. Rimwambiye e makaliboshi. Wadjuwe, waelewe. Ya ukaya, ye conséquence, ne zembi zidjo udjiri no watabihao. Wallahi, hata wallahi. Kamna uone mbayi za makaseti dje mdjomba wa Darmesh. Yambe ngusaidiyo mndru 1 euro. 1 euro. Yambe ngusaidiyo mndru utabiho ndzaya. Yambe ngusaidiyo yatima. Yambe ngusaidiyo fukara. We mna sinema we ulo pvanu kwa ba Darmesh. Kadjadjo zifanya. Jamais. Apvo ngarambiyo wa Komori ya ukaya. Sisi rangu leo, ndami, Capitaine Djimba, karina uheya pvanu. Rideye, rimane, rishindane, ndasi ne makaliboshi wadiya ufundi watru. Fundi watru nguwaniliwa ni Mnyezi Mungu Jabbar. Fundi watru nguwaniliwa ni Mnyezi Mungu Jabbar. Ye makaliboshi yao yo udjuwa djibu Mnyezi Mungu. Na mlinde wo mna Darmeshi wa mnikoni mwezi. Paralysie ndo yahahe. Karitsumdjuwa sura ya. Sha paralysie, paralysie ndo yahahe. Ngudjo kantsi. Yambe ngufanyo djau. Yambe zinu Turamu hazamba. Ne mana Turamu yazamba ndapvo we bo Darmesh. Wakantsi djuma ude ya fundi watru à chaque commentaire. Wakantsi djuma ude ya fundi Djibril à chaque commentaire. Ngamhambiyo mwezi mdzima. Tu vas regretter de toute ta vie. Ngodjo djuzisa wambe zinu. Mnyezi Mungu akubaliya Turamu kabuli, pourquoi ? Tu vas regretter de toute ta vie et tu vas avoir un AVC. He roho mbi yaho. C'est pas que maintenant, mais à chaque fois, tu insultes notre fundi. À chaque fois, tu le menaces. Et je te le jure, hauka ngamuamini Mnyezi Mungu Jabbar, ya ukaya ngodjo regretter da harumwa mwezi, na mi ntsudjuwa sura ya. Wandru ngwadjo uhulinda undjie harumwa mwezi harumwa réseaux sociaux hata. Ngodjo pverehe mihono. Ngodjo pverehe mihono. Watukufu wa Komori. Ngasi pvanu hasibabu ndanyi. Ntsina uhima niwanile fundi Djibrilu tsena pvanu. Ngamdjo kantsi pvanu. Rimwombe ze dua. Mnyezi Mungu yapvinise makaliboshi. Ngamdjo kantsi pvanu. Nifanye heni za ufanya. Rombe ze dua Mnyezi Mungu arinike kabuli. Hauka fundi watru mwaniliwe Mnyezi Mungu waeshe. Mnyezi Mungu Jabbar. Hauka wo nde yamnika nvuu. Watukufu. Ngarambiyo Wakomori, fundi Djibrilu ha mérité ya waniliwa ni Wakomori. Azali ha mérité, fundi Djibrilu kadja mérité. Fundi Djibrilu ha mérité Wakomori waonese ukaya c'est pas normal. Mdodja mumdeya. Mdodja mumpvwasheo. Mdodja mumdja harumwa vie privée. Ha mérité. Kamtsuzifanya. Ritsimwambiyeni. Ngaridjo mwambiyani. Wo utsi mbuzi. Wo utsi mbuzi. Wo tsi utsi mbuzi. Owalo harumwa hasara ndo wanadamu, le kaseti linu, ye batani inu, ngamumbloke parce que linu djindrini, ikao mndru utsongo ona le sera la msiru, ntsudjuwa we hapvo handaho, sha ma hapvo harumwa mdjitsuwa, holewa, ngambloke le daba linu, haukaya we tsimnike numéro hangu, tsimnike numéro hangu, tsaba yanipare kaye mwanamme, katsusubuti yanipara, ngamumbloke le djindrini, va au diable bo sera la shonga. Daba la madzi. Je te bloque. Parce que tsu unike numéro, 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 tsu utolea kudja subuti wanipara. Watukufu. Mnyezi Mungu ngudjo heza fundi watru Djibrilu hadju, rahana daraja ikao ndo yamnika. Djanyora. Ndo tabiha ba ngaridjuwa ukaya pvanu ngapvo wandru wapvuliwao, wapvulwao ni mafundi. Ngwawapvuwao, she mafundi ngwawahara hudja. Halafu izo ndjo kwamba hindri. Rangu leo, karina uheya pvanu. Rambe ngarwanilao ufundi watru, hauka Mnyezi Mungu ngumwaniliyo. Mdodjuwa kanyi wa Komori, ye taabu ili kelentsi za sontsi piya, tsi ndami nilo pvanu. Ndo wanadamu walo Komori ikao, waonda oripvehao ze ndrongoo zontsi piya. Rangu misihiri, ze ndrongoo zontsi piya. Raha ani karidja obligé wandru wadjuwe. Sha ika ubidi mkoze. Mwene soka ya unu tsi unu pewu. Ok, mon frère, le bro Momo. Ngamdjo do bloquer wana kunguni wanu, wana pinezi wanu. Watukufu, yo nde message zika hudja ndjeni ko, ni ani, nimwambiyeni, hauka ngapvo wana page wafanyo mafitsi, na batani, ya ukaya Djiba na Twiramu, wamba ukaya ko Wakomori kwadjadjuha wawanila fundi Djibril, karina upveha swadaka. Karitsudjuwa upveha swadaka ukaya kazitsi. Owadzadze riwaziya, hauka karitsina raisi, yapvo swadaka ridjo amba ngaripvehao, ridjo amba karina upveha swadaka mangizo. Karitsuzirenga wakati kao, eyabidi yazigérer katsi. Rambiwa wadzadze hatru namzingare ze mali zahanyu. Sha ngaridjo rudi rambe ha mérité yahimiliwa, yawaniliwa no Wakomori. Pourquoi pas tsu mérité? Oui, ula ngena faux profil ye cinéma ila. Ha mérité yawaniliwa no Wakomori. Ha mérité. Parce que il est le seul. Yadungwa ni Ustadhi Busri. Yadungwa ni Fundi Musa. Riwaona wezo warendao. Yezi hasara zulu ni wanadamu wendji kedwa ndzari monise ze telefoni. Zaho wanadamu walo wawade. Zaho wanadamu walo harumwa taabu. Zaho wanadamu ikao owendji wahao waparalysé. Owendji wahao ngwaona kasiri. Wadjohandza wasaidilwa. Est-ce que yo wasaidiwa ndi ndanyi bo makaliboshi? Ikao kamna uturuku hata 1 centime mwipve mndru. Hata 50 centimes kamdjadjo subutu mturuku mbejita. Kamdjadjo subutu mbejita no ndziani. Yapvo leo, yeka ridjuwa ramba ukaya karina uhima pvanu, haukaya izo wendji wahanyu, mtso ukoza, zamba ufundi, hauka fundi watru, katsina hata haja. Pvane zambao izo katsi hafili hanizo. Katsina hata haja nizo. Sha mimi ndo uko utushiha mi kashina résister mndru yamdeya. Sha ngamwaneno roho rike pvo Mngu dju. Ya Rabbi. Wende Jabari waweshe. Hwamba eka mndru kadopvuwe mafundi sheo. Ye mafundi wa Komoro wendji ngwapvuwao sheo. Hau la plupart yahawo ngwapvuwao sheo. Kwatsudjuwa ukaya من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Yapvo bo Mnyezi Mngu wende mwinyi zilipvwa. Izo ndizo ndjo ka bo Mngu dju. Mnyezi Mngu yawanile fundi watru Said Mohamed Djibril. Yapvo bo Wakomori watukufu, rangu leo, rirenge miadi, karina uheya pvanu, rawaniliya fundi Djibril Mnyezi Mngu ndo mwaniliyo. Yapvo nyi Wakomori, ika wendji wahanyu, mdjo handza, hau ngamwandzao, mkawone zifanyishihao, izo ye darasa wakauzifanya, zitsofanyishiha, nyi ndi mwakaubidi mdjuhe. Mwambe c'est pas normal. Nyi ndi mwakaubidi mwonese wo utukivu. Sha mdaza, halafu tula mwadjalo babuha, ngamdjoka hunu ntsanganyo wadzadze. Ritsanganye zo ndrongo zontsi piya. Ndje pvanu nwanile fundi wangu. Ili rihubiri watabihao. Rihubiri mafukara. Rihubiri zo ndrongo zontsi piya. Mdona mndru sinema, na nyi nganyina damu ya wanadamu makaliboshi. Wale wapvatsu upvandu sheo. Kadja pvanura mwanadamu yakoziza. Hau yamba uka c'est pas normal. Halafu rangu leo ridjusa. Ngasi darimwe eri darasa yahatru, no wadzadze hatru. Ngasi pvo Mngu dju, fundi watru yaredjeyi, rombe Mnyezi Mngu yaredjeyi, rikontinye nizo rifanyao, hauka karina udjuwa uziya. Ye mana zitsohenda ndapvo, ye mudiri, jimla, ani ye mfaume wahatru, ye raisi wahatru yatsiyo. Yo nde mana ritsofanya ze projet randisi. Yo redjeyi ngaridjo ufanya. Sha karina paro djo hamba ukaya karitsutowa swadaka, karina unika Komori. Namlite, mtsulite, sha eka fundi hadja, ngaridjo unika, ngaridjo saidiya mayatima, ngaridjo unika ye mafukara, ngaridjo wahe misihiri, ngaridjo wahe ze madrasa, sha karina uziya bahari kamtsubabuha, mtsibabuhe, mtsirongowe, hauka ye mdzima Mnyezi Mngu, nde mwinyi hifadhwi, ye nde mwinyi djirma, haukaya wendji wahanyu mdjo handza mwone fundi Djibril, yo hundrwa ni mashaka na ajali, Mnyezi Mngu ndo muhifadhwi, ngamtsongo mwona mondji ya nkutsu, na roho mbi harimwa ze roho zahanyu. Mwoni wanadamu Djibril, Djibril na pvala ola nge harimwa maesha nkanke. Utsiono ka mndru nge pvanu ngubalo vo gari, hau ngubalo djoka wale maesha yaho yahimi. Ya Latwif. Yo nde mana djo mwambiyani bo watukufu. Ya ukaya ye mana ngwatso usaidiwa, fundi watru ha démissionné. Na sisi karina udjuwa uhantsi raisi ngarandzo yeye yaredjeyi. Yapvo ze projet ngazidjo ukayapvo. Hata makati fundi yadjo uredjeyi. Nyi famiyi zahatru mlo Komori ikao, nganyi harumwa taabu za mawade mdjo handza mbahiziwa. Désolé, karina udjuwa uzifanya, baanda e raisi kadjaredjeyi. Na sisi karidja undjiliya mali, rihara razigarde. Rihara razigarde ze mali izo. Yapvo izo kazina ufanyishiha tsi mpaka fundi haredjeyi. Sha tsuka ukaya wanu wamba kwana usaidiya. Non. Mimi ntsina udjuwa urenga mali ya eri darasa nipvehe Komori, ngamdjo pvehadje. Na mi tsi raisi. Ngamdjo pvehadje na i président djakaya. Yapvo rikandza djirambiye wandru kaya. Djimbe hamba ukaya mndru yatsi mpveshe video, e mndru ngunipvesho video ya pvasara nde. Bali yo nipvesha ketsina tamara. Haka uwabidi nimpveshe ne président, ne président démissionné. Yapvo mtsirere ye video. Watukufu. Mnyezi Mngu ngudjo rinika hatima ndjema. Yarinike na mwiso mwema wandza ya Rabbal Alamin. Wakomori wado elewa ye mwanadamu mwema ulo harumwa entsi. Mdo elewa. Karidjamba mndru forcé sha mndru tsokoza harumwa umati wa kamili. Eka mtsongo no wandru wa politiki ngwatsongo uheya wadjiwaniliya. Wandru wa politiki ngwatsongo uheya waka nkonyo ndzima. O walevi ngwao nkonyo ndzima. E mavura bange ngwao nkonyo ndzima. O wandru wa siasa ngwao nkonyo ndzima. E pvanu sisi. Rilo ramba ngaridungeza Mngu karitsi nkonyo ndzima ya udjiwaniliya. E pvanu Azali kutsodjo hundra wandru, wo nde ulo ne ntsi, yarongoze mali no mshahara mnene. Nguhundro wandru wamprotégé, wamwaniliya, nyinyi Wakomori mfuze roho. Ayi. On n'a forcé personne. Kadja forcé mba mndru sha ngaridjo uzamba. Ha mérité ya waniliwa ni Wakomori. Halafu mndru atsambe ndrabo ba karidja ziya swadaka bari Wakomori kwatsuwana. Fundi watru katsi président, kapvatsi président mwe eri darasa, riziya katsina ndrongo djo fanya pvwatsi naye. Katsina ndrongo djo fanya pvwatsina fundi Djibril. Koma ridjo kawamba ngarisaidiya wandru. Ngaridjo saidiya dje? Na si karitsurenga mapesa ya wandru. Karitsundjila mapesa ya wandru. Si karidondjila mapesa. Fundi ngudjo redjenge ze projet zende. Insha Allah. Sha ngammonao. Ngamdo rafanye 2 mois. Ngondo iho yandzao, ngupasho iho yandzao, ha? Nge iho ye yandzao. Na pvo eri darasa kaitsi. Ngu vivre tranquille en paix. Hauka ola Mnyezi Mngu hamtukuza. Ngumhezo daraja. Marahaba mendji pvalahi. Wakomori. Tsitwira mwaye tsena djimba. Fundi Djibrilu ha mérité ya wanilwa ni wanadamu wendji. Haswa soda nyimle iho Komori. Haya namwambe wengu tsimbuliyo. Wa utsimbuzi. Ha mérité ya waniliwa ni wendji. Twiramu hatsangwa na fundi wahe hadeziwa. Twiramu hatsangwa na djimba na fundi wahe wadeziwa. Pvahe wala wadaza. Mndru tso waniliya yapvo yahundra, mndru tso waniliye wahe. Pvo tso waniliya shidini, na rwaniliye baanda wanu ndo wahatru. Pvo tso waniliya ukaya he dini ya Mnyezi Mngu, na rwaniliye ukaya wanu wananyasi. Wakomori hama ndasi. Sha mbuliya madjindru makaseti wakantsi watsokwenda mbiye na fundi watru, na umdeya, na umkaza zidwa, na umnika swifa mbi. Fundi Djibrilu katsina hata haja, hauka eka ndo hafili. Sha mi nde ulo na haja, hauka mi nde utsudjo résister. Sha rangu leo ntsina udjibu. Ye darasa tsanu ifuraniha. Fundi Djibrilu ha démissionné. Eze ndawo ndazi. Kedjaka ukiri wapvire une semaine. Ramodja una pvwahiziwa mndru. Kedjaka ukiri wapvira une semaine. Ramodja una ukaya ngapvo mndru yawashiwa. Ngapvo mwade yapvahiziwa. Ngapvo msiri wapvehwa matériel. Izo zontsi piya. She mana izo zofanyishiha. Ndapvo fundi ya démissionné. Yatsiyo. Baanda fundi ya démissionné katsi, ze ndrongoo zi bloqué haka zitsuhenda. Na sisi karina udjuwa ramba wadzadze warere mapesa, no. Ngarandzo président redjeyi. Yapvo namkera dhondo hukana baraka, be Eldarasa, wiyo. Fundi Djibrilu ha mérité wanilwa ni wanadamu wendji, itso tsi ndami na djimba. Wala ze swadaka izo kazitsuhantsiwa. Ye mana zitsuhantsiwa hindri. Karitsina président. Yapvo karidjadjo djo upveha swadaka Komori. Nana ze video rilo nizo ngizo zindji. Zaho wanadamu walo harumwa taabu. Ngizo zindji. Zaho wanadamu walo harumwa sakara. Zaho wanashe walo mawade. Sha ye rifanye. Karina udjuwa upveha. Yapvo mtsidje mdru amba ukaya Turamu na djimba harikwa na usaidia, ze swadaka kazina honda, ko wakomori kwadjadjuha, mtsidjuha honda utso udjuha. Sha izo ridjo pveha dje na fundi watru, kapvatsi président. Iyo nde mana pvatso pveha swadaka. Watukufu wa Jamalifu, ndo wambiya ho udjibu fa hwa Komori ya ukaya rangu leo ndami na djimba. Karina udjibu makaliboshi. Wako udeya. Ngwadjo hudja wa profiter apvasa rahamba karina wadjibu. Wa profiter wadje warideye. Mndru na profiter ya buwe mna paji wahe ya profiter. Wanantsi wanu yandeye ba ntsina udjibu. Yanike swifa yadjo kahandza ba ntsina umdjibu. Upande wahe Eldarasa. Mndru na profiter. Vous pouvez profiter de venir m'insulter. Mwinsulte fundi watru ba karina mdjibuni. Sha djo mdjibuni mdzima. Allah Jalla Jalalu waye dje. Weye nde mwenyi zilipva. Ndaye basi. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Rimwambeni ya ukaya, merci beaucoup mwanama Evra Evra. Rimwambe ya ukaya, si tsi wandru wadjuwa amba karitsupveha swadaka, tsi mpaka Wakomori wadjuwa, ha ukaya ze swadaka rizibloqué. Mpaka fundi watru haredjeyi. Nde wakati wadjo uka swadaka zalisotoka. Yapvo wanadamu wamba ukaya djimba na Turamu wamba mpaka Wakomori wadjuha. Mtsidjuhe. Hauka nyi nde mdjuwao ya ukaya yeka nde association humanitaire ya Eldarasa, iyo ngiyo kayiri hane gouvernement Komori, hauka iyo ifanya zindji rahane gouvernement. Ika ngamdjaona ukaya Djibrilu ne Eldarasa imérite wandru wadjuhe wa encourager. Imérite wandru wadjuhe wa protéger. Imérite wandru wadjuhe wambe uka c'est pas normal hodi ya fundi watru. Kamdjadjuha mtsidjuhe. Hata mpaka nde yapvo watukufu. Ngamtsaho samaha ika itsoka côté na ndjia nayi hanamba kalima mbi. Mwambeni ya ukaya izo tsi ndizo nadhumania. Sha pvanu ngapvo wanadamu ikao bizarre, wohandza wado hamba mafitsi, ili hauka polémique, neka polémique, iyo itlilwa, mwitliya, nika nvu wako uri insulter, wako udiya fundi watru. Hata mpaka nde yapvo, longue vie à vous, et longue vie à notre fundi, nanyi ngamdjo kana muo, ngamdjo mdo mwona. Ngamdjo do mwona. Wallahi na Mnyezi Mungu. Yo heya hadju djanyora. Na nyinyi tsi pia ngamdjo ngudjo ka mfaume, mdja usikitiha ze muo zahanyu. Ohandze ya Rabbal Alamin. Hauka ngamdjo mwona hata mdo sikitiha ze muo. Wa alaikum salam Ali Said. Hata mpaka nde yapvo watukufu. Longue vie à vous. Ohandze ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yarengeze ze roho. Yarinike taufiki. Yadjaanlie rike wanadamu wa uhoma hunu duniani. Eka si wandru wa urenda ndjema. Sha eka si wandru wa urenda nayi, Mnyezi Mungu naritamani, ritsike wandru wa ubaki dje rido renda nayi. Haukaya waeshe, nde udjuo. Hata mpaka nde yapvo, longue vie à vous, les mamans de Erdarasa. Boum!